Iya, aku batuk dari kemarin. Oh, batuk-batuk. Pilek juga ya Mbak? Nggak parah sih tapi Sejak kapan pileknya Mbak? dari kemarin juga. Selain itu, apa lagi Mbak? Oh, tadi pagi panas gitu. Panas. Karena apa ya Mbak? Hujanan apa? Karena apa ya Mbak sakitnya kira-kira? Kayak semalam aku itu deh. Kan semalam hujan tuh. Aku tahu nggak bawa mantel gitu. Terus udah ke dokter apa segala gitu Mbak? Belum, aku baru kan selesai kuliah. Oh, belum minum obat apa-apa Mbak? Belum. Aku tuh bawa obat panas Mbak, obat flu gitu. Oh iya. Biasanya aku minum ini paracetamol gitu sama ada obat batuknya. Obat batuknya tuh gigi gitu Mbak ini. Itu obat batuknya, tapi udah dalam satu tablet gitu Mbak. Itu ini dijual bebas gitu kok Mbak di apotek. Kayak gini minumnya habis makan atau sebelum makan? Terus makan aja Mbak, 3 kali sehari. Tapi emang kadang-kadang bikin ngantuk gitu Mbak. Jadi emang kalau orang lagi flu itu emang disarankan buat istirahat dulu bentar. Terus nanti habis itu baru aktivitas lagi. Kan habis ini Mbak Amelia nggak ada kuliah kan? Nggak ada. Ya udah minum aja dulu Mbak. Makan dulu habis itu minum itu Mbak. Nanti kalau misalnya flu-nya itu udah lebih dari 2 hari nggak reda-reda itu Mbak Amelia mendingan ke dokter aja. Soalnya emang itu udah batasannya. Jadi emang mungkin ada sesuatu penyebab khusus yang bikin Mbak Amelia nggak sembuh-sembuh flu-nya gitu Mbak. Oh, walaupun panasnya temperatur berapapun. Iya gitu ya. Kalau panas emang kalau misalnya 2 hari kemudian belum sembuh, Mbak ke dokter aja Mbak. Soalnya ini obatnya